lvpat svng pà mvrá Radio Veritas Asia Rvwàng dvcì shvngkà svng ètàshìnøng we pǿ we nv̀mchv̀ng maq shvngbe Gvray yv́ng kèní mòngsøl we jejú vtōshì leq lunnøng RVA Rvwàng dvcì døngman shvngkà svng Facebook, website, YouTube nvng dvgá social media platforms rì mvdv̀m kèní ni vrv̀m dvshvt nø dvtúshì we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng shvngkà tashìnøng we vbǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá dvni tá lúnshìlv́m shv̀ngkà rì nø tìyø tiqtaq Gvray mòngkà wedvng í shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wedvng í mvkún zaywà cèrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlvt tìyø tiqtaq shvra Davidí dvshvngò we cúnshì we Gvray mòngkàrì svng tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m waí. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀r òng laq tuq taq dèni rø vdu we cúnshì we Gvray mòngkà nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 21 tut 15 ciq kèní 19 ciq vdùng taq kèní íe. Angmaq sháng v́mpà v́m bǿì dá ngí Yesuí Simon Piter svng, Yohan angcè Simonà, yarì mvdv̀mø té ngà svng nà èshóngshìe ma a lòe. Angí ang svng, íe, vkàngpèá, ngàí nà svng shòng we nàí èsháòe a lòe. Angí ang svng, ngà vyv̀ngrérì shèv́ma ngà a lòe. Mèpvng vrá tiqkvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simonà, ngà svng èshóngshìe ma a lòe. Angí ang svng, íe, vkàngpèá, ngàí nà svng shòng we nàí èsháòe a lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ngrérì èroqa ngà a lòe. Vshø̀m kvt wa kvt Yesuí ang svng, Yohan angcè Simonà, ngà svng nà èshóngshìe ma a lòe. Yesuí ang svng vshø̀m kvt wa kvt ngà svng nàí èshòngà ma a lò rvtnø Piter nøt dvshà lú ngì nø ang svng, vkàngpèá, í dv́ngte shvngbe nàí èsháòe. Ngàí nà svng shòng we nø nàí èshá ngàe a lòe. Yesuí ang svng, ngà vyv̀ngrérì shèv́ma ngà, ngàí nà svng kàdø̀ng v̄lvtnøng nà gùchàngré èí dvgvp nø nà nø nà jutnv́m ènv́mshì nø kayv́ng dí mèyǿ nìnø weyv́ng dí èlú nòe. Iwe nà shèrǿng ráì dvgvp nø nà wv̄l nà gàng nø vsvng í nà svng jutnv́m ènàmvt nø nà dí mèmèyǿ yv́ng svng èshvr bø̀e a lòe. Angí yadø shø̀ nò we nø Piter nø kadø døshì weí Gvray ngór dvgùng shvring lúnlv́m í we gø̀mla dvta nò kà íe. Yakà shø̀n bǿà dá ngí Yesuí ang svng ngà mèpvng èzv̀n ra a lòe. Vpǿí we pèmènvm chv̀ng maq, Gvray svng ò shóngnøt svmi nø nàò nøt mvcø̀n vdùng taq vsore ma. Gvray nø shóngnøt í nø angò shóngnøt nø shvdún mvlúnshì we dvciq lvpat døngngàng we shóngnøt íe. Dèni Kristuí dvzv́r Piter kaq pà rvt ngà svng èshòngàe ma wa vshø̀m baq høq rø tnòe ma. Vkàngpè Yesu svng vsvng rì mv́rdv̀ng yv́ngø vshø̀m baq høq maò we dvzv́r Piter í dv́ngte shvngbe svng là ngò nø Gvray svng móngdàn dvpvt vyv̀ng roqshú shvlá wáshì lúnlv́m røtkà í nø dvzv́r tiqmaq Vkàngpè Yesu yv́ng kèní rv́lshì we ínìgø ang nø kadvgvp gø mvrv́lshø̀ng wa we dvzv́r Piterò dvkv́mkà gø íe. Vshø̀m baq wa baq taq cipshì weí dvzømshú ku Vkàngpè kaq shóngshø̀ng we èshá ngàe wa cipshì we shóngnøt ní dvzv́r Piter vtv́nshìe. Nøngmaq gø rvtø̀ vrv̀m shaqcà mì we ínìgø mvrà a lì we ínìgø pv̀n vrv̀m í dv́ngte shvngbe mvdv̀mø Gvray svng kaq shóngwv́mshìlv́m rvt ègoì we mòngkà íe. Shànshér pè Augustin shø̀n yà ngì we taq Gvray svng kaq vleá mì mèpvng wa vtō lú nòe wa shø̀n yà ngì. Wervt o Gvray svnge, nøngmaqò nøt mvcø̀n bv́ngkàrì svng Vkàngpèò shóngnøt ní tánā nø tiqdá vsvng kaq mvshóngshì dvsházā nøt màvl lòng oqà wá mvsháì lòng mvshèl lòng nvng Vkàngpè ang nøt í lòng svng vtuq vgá mì rì shvngbe svng dèshé rashà waì nø kv́mnøt ní vjú røt tvleshì laq lú ni shvngbe svng pàmvrá. Vl we rvt rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Be vm we rvtù vní rì svng ngà nø dv́ngtaq dvdvng mòsòrì yore. Kàngpè nvng vsvr wawa dvng nø tuq vdv́ngtaq byv́ng yv́ng ngà we ngà bø. Mvtø̀m tvrà taq mvngvng rvgrà taq mèmvnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè vnà shvnvng ngà mvyǿ ngà svnà tvng dvgà. Kàngpè vnà shvngnøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngnøt vkvm pè a. Mvtø̀m tvrà taq mvngvng rvgrà taq mèmvnø v̄le yv̀ngà. Kàngpè vnà shvnvng ngà mvyǿ ngà svnà tvng dvgà. Kàngpè vnà shvngnøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngnøt vkvm pè a. Kàngpè vnà shvnvng ngà mvyǿ ngà svnà tvng dvgà. Kàngpè vnà shvngnøt ni ngà mèkv́ngà. Shvngnøt vkvm pè a. Lúng we nà gut pung taq ngà mèkv́ngà. Tiqchv̀ng vkvm pè a. Tiqchv̀ng vkvm pè a. Akvt nø svra Gegori í dvshvngò we shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq pè í yà ngì we Saint Patrick ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m í longe. Saint Patrick nø Ireland ò dvzv́r bv̀nlì wa we tiq gǿ í yà ngì. Àng nø Brittany kèní Roma dvcì tiq gǿ gø íe. Saint Patrick ò angmè nø Saint Martin ò angrì angrvp tiq gǿ gø íe. Saint Patrick àng lvpat 16 nǿng taq Irish cèrì taqkèní gvcvt nø móng vsvng rì kaq taq mò rvtø̀ taq Saint Patrick gø vbá yà ngì we íe. We rvtø̀ Saint Patrick nø Dallaradi mvrìng shaqré tiq gǿ yv́ngø vyv̀ng roqshú wáshì nø 6 nǿng høqshà vshuq tiq gǿ dø vl vdu yà ngì we íe. Wemèpvng vtshì nø Brittany svng tùng di nø shvrúngshú sùng taq vl yà ngì. Saint Patrick nø pvlàcè tvrà nvng vjú rvtshì we bv̀nlì tvrà rì taq gvzà ni kùngà kv́ng yà ngì we tiq gǿ gø íe. Cømlahang pvràrì svng noq we Irish vsvngrì kaq shvngøt dvtú yà ngà. AD 430 nøng taq shvrabín koqkvm pè Celestine tiq nø England svradò gvbà Palladius kaq svng Ireland móng kaq Scotland dvcìrì dvpvt dvzv́r yà ngà. England móngdàn kèní vrá vtv́ng ráì we kvt svradò gvbà Palladius nø lvpat pé yà ngì. Wervt shvrúngshú pè Saint Patrick kaq svng svradò vyā kv́mā yà ngà. Saint Patrick nø svradò vyā svng kv́mshì bǿì mèpvng ang vshuq wáshì yà ngì we Ireland móng svng vrá dvbùshv̀ng bv̀nlì dvpvt ngang yà ngì we íe. Ang vl yà ngì we Ireland móng tiqni laq mø rung nø gvray dvbùshv̀ng mòngkà dvshvng yà ngà we íe. Saint Patrick ang taqkèní wedø í we dvbùshv̀ng bv̀nlì rì wá lún we nø miracle kùngà kèní wá lún we íe wa nø vtàn rá we íe. Wervt Saul Saphol wa we shvrà taq noqngø̀m chø̀m tiqchø̀m svng gø vrvng rá we gø íe. Saint Patrick angí vshø̀m góng tiq gø gvray tvrà dang shvngøt dvtú nø cømlahang noq we vsvngrì kaq vgám rá we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì shvngøt dvtú we tvrà rì nø tiqni mvdv̀m tiqni té mv̄nshì ráì nø Liuharia gv̀mzø̀ koqkv́m pèí gø Saint Patrick kaq svng Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà svng dvshv̄nglv́m vko vkvng rì zí yà ngà. Wervt Ireland móngdàn vdòng taq Kristuò dvbùshv̀ng mòngkà nø móng døngtang vhú yà ngì we íe. Saint Patrick í Magnificent Ham zaywà shaqrì gø mv̄n yà ngà nø gvzà bø̀ngshv̀ng yà ngì we íe. Saint Patrick nø dvbùshv̀ng sasvna bv̀nlì taq shvngøt nǿngdøp dvzaqshì yà ngì nø téwa Ulster, Meath, Leinster, Limerick rvgaq rì taq gvrayò nvmik gvmlarì gø dvtan rá we íe. Wedø dvbùshv̀ng bv̀nlì tvrà taq Saint Patrick ang kaq svng taq mò nø tūng shvrú ngò we rì gø vhøm yà ngà. Tiqkvtkvt ang svng shvtlv́m vjø̄ nò we høqshaq í we dvjà rì kèní gø lutshì lún yà ngà we íe. AD 439 nøng taq shvbín koqkvm pèí Saint Patrick ang yv́ng svng svradò shø̀m gǿ dvzá rò nø vsù ngò we wà yà ngà. Vní nǿng vlē bǿì mèpvng Saint Patrick angò bv̀nlì mvtúrì svng shvbín koqkvm angké rong kèní shá lún bǿà mèpvng nø we shvràrì taq shvrúngshú zùngrì paqzí zùngrì poqò nø dvbvnga ráà we íe. Saint Patrick angò dvbùshv̀ng bv̀nlì mvshǿr nø Europe móngrì taq vtvng kèní bø̀ngshv̀ng ráì we gø íe. AD 493 nǿng taq Saint Patrick lvpat pé yà ngì mèpvng Ireland móng køp nø shvngø̀mré nvng kv́mnøt tvrà taq ngàng døng dø rip lún ráì we tiq móngdàn gø bø̀n ráì wa nø mvshv́rrì taq yv́ng lúnshì we íe. Mòngkà tashìnøng we nv̀mchv̀ngrì shvngbe kaq svng oqà. Vkvt rvtø̀ taq nø mvkún zaywàrì tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà ètánøng we shvngbe svng pà mvrá. Mvjor dvgvp dvbvngshú, kadvgvp gø dvbvngpè, rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú dv̀me. Tiqbv̀n lv́m aq shvtshú cé a lún íe, lúnshì zídv̀ng svng oqà. Rvtø̀ vrv̀m ang jejú rì nø rø mvcø̀nshì lú dv̀me. Shvngkèní nv̀mlè rá nìgø kàngpè rvt nø dvbù lóne. Dènìgø shvlá dø nv̀m nìgø nø shø̀m rá kàngpè jejú nø lú pà. Màshvwì mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor shvngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Mvrà í zø̀ng we ngà, nà mvrdv̀ng toke, ngà nà tongà, ngà nà tongà. Dø̀ngzà í shø̀n nà ke, nà svng vkø̀nge, ngà shèlá ngà, ngà shèlá ngà. Nà í wà chv̀ng èlúne, nà shvwì mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor shvngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Nà í wà chv̀ng èlúne, nà shvwì mvrà svnge, nà bv́ng svng ngà kor shvngke, èchv̀ng èchv̀ngà. Shìsvng tiqdøm mvdv̀m, ngà leng shø̀ng rvtø̄, ngà èsvmà, ngà èsvmà. Ngv̀nshaq